Welcome to Little Letters channel. Parts of the body. Head. Kaha. Head. Kaha. Ears. Ditsebe. Ears. Ditsebe. Eyes. Macro. Eyes. Nose. Ungo. Nose. Ungo. Mouth. Mulomo. Mouth. Mulomo. Neck. Mulala. Neck. Mulala. Hands. Diakla. Hands. Diakla. Fingers. Minwana. Fingers. Minwana. Arms. Matsoho. Arms. Matsoho. Knees. Mangwele. Knees. Mangwele. Feet. Mautu. Toes. Minwana. Toes. Minwana.